Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dané, rahinané mangkin, Soma Pon Wuku Ugu, tanggal 4 Agustus, warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara melasti ring Pura Segara Cilincing, Jakarta Utara. Ring sajeroning nyanggra upacara Wraspati Kalpa, ngenteg linggih miwah pujawali kaping 61, Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Upacara melasti pinaka cihna panyucian angga, mangda upacara sida mamargi antar tur yadnya sané satwika. Panyatusan umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang melasti ring Pura Segara Cilincing, Jakarta Utara, ring sajeroning nyanggra upacara Wraspati Kalpa, ngenteg linggih miwah pujawali kaping 61, Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Silih tunggil Wakil Ketua Serati Banten Indonesia sané sapisanan Ketua Serati Provinsi Banten, I Madé Switri maosang, upacara melasti wantah matetujon antuk mresihang angga saking sakancaning mala, sapisanan nunas kaslametan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dané ngwewehin, upacara melasti taler anggén cihna panyucian angga mangda upacara sida mamargi antar tur maning yadnya sané satwika. Angayu bagia kami umat Banjar Ciledug, dukungan dari semua umat, sekarang ini semeton kita dari Jakarta Utara, seratinya Buya, selalu antar serati kolaborasi dengan baik, saling asah asih. Tentunya dengan dukungan semua ini mamargi antar, yang utama bagaimana ketulusan kita selaku umat dalam pelaksanaan yadnya ini, Siwa gimana, Satya Siwam Sundaram, sehingga yadnya yang kita persembahkan ya satwika. Sehingga apapun yang kita haturkan, kalau hati kita hening, suci, dibarengin dengan kerjasama yang baik, guyub, supaya Hyang Widi memberkati kita. Ini sebagai momen ke depannya kita para serati, saya sendiri selaku serati baru pertama kalinya memanage daripada upacara-upacara yang besar ini, luar biasa. Tentunya dukungan dari semua pihak tanpa kecuali. Upacara melasti taler ngulengang indik pangraksa prakanti pantaraning manusa sareng palemahan. Upacara inucap ngentenin umat Hindu, mangdané sida becik ngemit kelestarian palemahan, nénten ngusak alam. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra karya Wraspati Kalpa miwah ngenteg linggih Pura Dharma Sidi, panyatusan umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara mapapada ané kapuput Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Ring sajeroning nyanggra upacara karya Wraspati Kalpa miwah ngenteg linggih Pura Dharma Sidi, panyatusan umat Hindu suka duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara mapapada sané kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Manggala prawartaka sané sapisanan pinaka Ketua Suka Duka Banjar Ciledug, I Madé Sumartana maosang, upacara mapapada parakrama nyuciang sakancan wewalungan sakadi kambing, bawi, angsa, ayam, itik miwah sané lianan. Tetujonnyané antuk nyuciang wewalungan sané pacang kaanggén ring upacara yadnya, mangdané nénten ahimsa karma anutin agama Hindu. Lianan punika, mapapada kaaptiang sida mamargi becik madasar manah suci ning nirmala. Pujawali ini dilakukan mapapada dulu, Karena kita sucikan dulu binatang-binatang yang kita akan pakai. Nah, setelah mapepada nanti, nanti sore, menjelang jam 7 malam nanti akan ada acara memben. Oh, memben. Ya, jadi rangkaian ini merupakan rangkaian dari puncak acara nanti yang tanggal 6 Agustus yang akan datang. Kambing, bebek, ayam, terus kucit, terus domba, asu belang bungkem. Asu belang. Itu ada beberapa lagi binatang-binatang yang akan dipakai untuk kegiatan mecaru nanti. Perdana Kusuma, terus Banjar seprovinsi Banten juga ada semua, terus Jelambar, Jakarta Barat ada, itu Limo Depok juga ada. Aduh, terima kasih untuk semua tokoh-tokoh umat yang ada di Jabodetabek. Ya, kita guyub di perantauan. Nah, mudah-mudahan ini menjadi, apa, toladan bagi umat-umat Hindu seluruh Indonesia. Sakadi kauningin, karya puncak Wraspati Kalpa miwah Pujawali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug pacang kamargiang tanggal 6 Agustus warsa 2025, saking Tangerang Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pemkab Badung pacang limbakang malih taksi laut Bandara Canggu. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Deh, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kékéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjal, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jalan pijetannya nih lo? Ini sih ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lagi sini ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan nggak dikasih lagi sini. Apa dikasih lagi sini lo? Coba tinggalin. Nih di HP ini nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné nih. Nih, mana aja? Yang ke sana kona panake, awake sing ketakonang. Jadi awake sehat. Jadi awake bisa nyai di kamar ini. Nih, aku asingnya. Singnya nyai, awake seger kakak lain nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung mawali marencana ring pawangunan moda transportasi cepat nglintangin segara. Sistem tol nganggen taksi laut inucap karencanayang pacang kawangun saking Bandara I Gusti Ngurah Rai nuju Canggu, Kuta Utara. Moda transportasi laut dados alternatif angkutan ring sajeroning nambakin kemacetan lalu lintas ring wewidangan pariwisata. Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa maosang, pacang mawali nglimbakang kawentenan moda transportasi laut marupa water taxi utawi taksi laut saking Bandara Ngurah Rai nuju Canggu, tur genah destinasi pantai unggulan sane lianan. Moda transportasi puniki kabuatang santukan kemacetan lalu lintas nenten sida karuruhang pamargi nglintangin pawangunan margi ageng ring darat. Sistem transportasi publik sane aman tur cepat sakadi transportasi laut nganggen kapal cepat saking bandara dados selah pamargi nambakin kemacetan ring margi agenge. Kemacetan ini tidak bisa hanya kita membangun infrastruktur jalan aja, tanpa dibarengi dengan mendorong untuk, apa namanya, pemanfaatan transportasi publik. Memang 2026 juga kita rancang untuk melakukan seperti itu, dan salah satu juga tadi kita sedang dorong juga water taxi ya, taksi apa namanya, kita coba dari bandara ke Canggu, ke Canggu kita tata, pantai kita akan tata dulu pasirnya, sehingga kita akan buat akses nanti orang dari bandara, kalau orang mau datang ke Canggu tidak perlu lewat jalan darat, lewat di Canggu juga bisa, kita akan buat ini akses nanti. Ring sajeroning nyokong wacana taksi laut saking bandara nuju Canggu, kawentenan pantai-pantai pacang kabecikang. Adi Arnawa ngawewehin, dane sampun matemu sareng pejabat ASDP, tur maosang ASDP taler nyokong kawentenan sistem transportasi laut inucap. Winata Bali TV. Panyarengan krama kabuatang nambakin panglalah DBD. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian kusung matulang lindung wastane. Nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon bidang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, tios pemerintah, panyarengan krama taler dahat kabuatang ring sajeroning nambakin panglalah kasus demam berdarah ring Kota Denpasar. Silih tunggil wentuk panyarengan krama inggih punika antuk ngemit kebersihan miwah kesehatan palemahan malarapan dados jumantik mandiri. Ngawit bulan Januari kantos bulan Juli warsa 2025, Dinas Kesehatan Kota Denpasar nureksain wenten kasus demam berdarah kantos 9.160 kasus. Kasus demam berdarah pinih akeh kapanggih ring Kecamatan Denpasar Selatan miwah Denpasar Barat, inggih punika ring Desa Ubung Kaja 129 kasus, raris wenten Kelurahan Sesetan 95 kasus, Kelurahan Padang Sambian 89 kasus, Désa Sidakarya 77 kasus, miwah 32 kasus ring Désa Padang Sambian Kelod. Tios panyarengan pamréntah nglintangin panyeluhan DBD, fogging massal, miwah pemberantasan sarang nyamuk serentak, agengnyané kasus demam berdarah taler muatang panyarengan kramané. Krama kaaptiang sida becik tedun antuk mautsaha nambakin panglalah kasus demam berdarah, malarapan berperilaku hidup bersih dan sehat, uning antuk nambakin gejala demam berdarah, tur dados jumantik mandiri ring suang-suang keluarga ring sajeroning nambakin panglalah kasus demam berdarah. Mari bersama-sama menjaga kebersihan lingkungan sekitar kita, ya. Mari kita terapkan perilaku hidup bersih dan sehat. Kemudian mari kita kenali gejala demam berdarah dan cara pencegahannya. Nah, peran jumantik di masing-masing keluarga harus lebih ditingkatkan. Nah, karena kita kan mengedepankan sekarang jumantik mandiri, ya. Satu rumah, satu jumantik. Nah, itu yang harus lebih ditingkatkan dalam upaya penanggulangan demam berdarah. Panyarengan sareng pamréntah miwah kramané dahat kabuatang antuk nincapang pamargi nambakin panglalah kasus demam berdarah ring Kota Denpasar. Yana, Bali TV. Program Satu Keluarga Satu Sarjana kaaptiang sida ngembasang angga satwika, orti punika jagi katur malih ajebos. Kembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus. Rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, program Satu Keluarga Satu Sarjana kaaptiang sida ngembasang angga satwika Bali. Program inucap mangda kasokong olih baga-baga sane tindih ring sajeroning medalang SDM sane melah. Program Satu Keluarga Satu Sarjana sampun ngawit kalaksanayang olih Pemerintah Provinsi Bali ring tahun ajaran baru bulan Agustus warsane mangkin. Kawentenan 28 perguruan tinggi negeri wiadin swasta ring Bali sampun nglingga tanganin prakanti sareng Gubernur Bali Wayan Koster galahe lintang. Ring galah inucap, Gubernur Bali maosang, yening parilaksana krama Bali sane satwika, polos, madue dedikasi sane ageng, selek nyansan ngreret. Yening maosang saking kawentenan program Satu Keluarga Satu Sarjana, kaaptiang sida medalang angga Bali sane satwika. Nanging manut akademisi Profesor I Ketut Suda, program punika becik pisan yening kasokong antuk kasumakenan sane becik. Program Satu Keluarga Satu Sarjana durung sida mastikayang sida ngembasang angga Bali sane satwika. Saya juga tidak berani jamin itu. Karena apa? Program itu bagus memang. Cuman sekarang persoalannya kan bukan pada persoalan programnya saja. Tapi bagaimana kemudian pihak-pihak yang menyelenggarakan program itu bisa melakukan dengan sikap yang serius, penuh disiplin, dengan apa namanya itu, goodwill yang tinggi, kan itu yang yang menjadi persoalan. Kalau saja sistemnya masih tetap seperti sekarang itu ya, saya kira sulit juga. Kawewehin, program Satu Keluarga Satu Sarjana dahat becik anggén ngwantu krama Bali sané tuara, nanging patut kasokong olih baga sané mapaiketan ring sajeroning pamargin program inucap sida nginggilang rasa tindih miwah parilaksana satwika. Andika Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.